Национ телеуынынады эфиры хабӕрттӕ нӕ республикӕйы абон цы рцыд, уый тыххӕй радзурдзынӕн ӕз Биджелты Берта. Фӕрнӕйдзаг ут! Мадӕлты капиталты хӕстӕ кӕд бафиддзысты, мидхъуыддӕгты министрады училище цалцӕггонд кӕй ӕрцӕудзӕн, фӕндаггон фонды закъонмӕ ивддзинӕдтӕ. Ацы ӕмӕ ӕндӕр фарстатыл ӕрныхас кодтой республикӕйы парламенты. Пенсион реформӕйы тыххӕй закъон йӕ тыхы бацыд. Кӕронбӕттӕны ӕркасты йӕ сфидар кодтой Паддзахадон Думӕйы. Владимир Путины хъӕппӕристӕ дӕр закъонмӕ хаст ӕрцыдысты. Уӕрӕсейаг киноуарзджытӕ рагӕй цы кинонывмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, уый стыр экрантӕм рацыд. Непрощенный, зӕгъгӕ, киноныв ист у не мзӕххон Калоты Виталий ӕмӕ йӕ бинонты ӕнамонд хъысмӕтыл. Республикон ӕмӕ муниципалон бюджетон организацитӕ ӕмӕ куыстуӕттӕ энергетиктӕй хъуамӕ хӕс ма дарой. Ацы фарстӕн дзуапп дӕтдзысты муниципалон иугондты разамонджытӕ. Уый тыххӕй абон бынӕттон хиуынаффӕйады органты кусджытимӕ фембӕлды рӕстӕг фехъусын кодта Битарты Вячеслав. Бӕлвырд бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, иуӕй-иу бюджетон организацитӕ ивгъуыд фараст мӕймӕ цы схардз кодтой, уыцы ӕрдзон газӕн нӕма бафыстой. Газпром Межрегионгаз Владикавказы генералон директор Геннадий Саркисовы ныхӕстӕм гӕсгӕ, фиппаинӕгтӕ нӕй Алагиры ӕмӕ Горӕтгӕрон районтӕм. Хорз куыст кӕнынц Дзӕуджыхъӕуы дӕр, уый ныхмӕ Ӕрӕфы, Дыгуры ӕмӕ Рахизфарсы районты газы фиддонтӕн сӕ 50% йеддӕмӕ не мбырд кӕнынц. Республикӕйы сӕргълӕууӕг районты разамонджытӕй бадомдта, цӕмӕй афӕдзы кӕронмӕ энергетикон хорзӕхтӕн мауал дарой. Пригородный район 114%, это по нашей методике, Владикавказ 123,7%, Алагир 127,8%. Спасибо вам. Ну, к сожалению, вот Иравский район 45,7% расчеты. Что будет с Иравским районом делать? Есть проблема тех землепользователей, которые еще платят от кадастра. 3%, там тоже существенный резерв, это работа уже самих руководителей муниципального образования. Чтобы отпечатали счетчики своими пломбами и померили, и хронометраж провели. Я так эту работу вижу. Месяц, два, три, четыре, пять. И вывели среднюю норму расхода того или иного бюджетного учреждения. А Министерство финансов здесь тоже должны участие принять. Над бюджетом сейчас будете работать, я об этом буду еще говорить разно. Вы, я ко всем главам района обращаюсь. Вы обязательно, обязательно каждому подведомственному учреждению свой бюджет предусмотрите, если еще где-то нет. У каждой школы, у каждого детского сада свой бюджет должен быть. У кого-то больше, у кого-то меньше. Со всеми статьями расходов и тех денег, что вы им даете. И чтобы это балансировало. Министр жилищно-коммунального хозяйства не справляется со своими обязанностями. Я вам говорю ответственно. Не справляется со своими обязанностями. Одно заваливает, второе заваливает. Это его работа. И он должен свою рассказать. Ӕмбырды ма бӕстонӕй дзырдтой адӕмӕн зӕххытӕ раттыны республикон закъоны проекты тыххӕй. Йӕ фӕлгӕты 2016 азӕй нырмӕ Цӕгат Ирыстоны зӕххытӕ райстой 659 бинонтӕ. Сӕрмагондӕй ныхас цӕуы ӕртӕ ӕмӕ фылдӕр сывӕллоны кӕмӕн ис, ахӕм бинонтыл. Уый тыххӕй ӕмбырды фехъусын кодта республикӕйы исбонад ӕмӕ зӕххы ахастдзинӕдты министр Тедеты Руслан. Закъон йӕ тыхы бацыд 2012 азы. Муниципалон иугондты разамонджыты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ боны хыгъды ис 1145 бирӕсывӕллонджын бинонтӕ. Сӕ радмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц республикӕйы районты. Бӕлвырддӕр та Алагиры районы 173, Ӕрыдоны 41, Дыгуры районы 105, Кировы 48, Мӕздӕджы районы та 92 бинонтӕ. Битарты Вячеслав бӕрнон кусджытӕн бахӕс кодта рад фӕрӕвдздӕр кӕнын ӕмӕ йыл хуыздӕр бакусын. Уыимӕ ахсджиаг у зӕххы хӕйтты цур цӕмӕй инфраструктурӕ уа нывылгонд, цӕмӕй адӕм электрон тых ӕмӕ ӕндӕр лӕггӕдтӕй ӕнцонӕй пайда кӕной. Два участка общей площадью 10 в Дзварикаве и 8 в селении Гизель. Земельные участки мы уже распределили. 42 семьям мы уже земли предоставили, 8 отказались в связи с тем, что это далеко и нет инфраструктуры. Давайте мы пока земельные участки раздадим, а потом будем что-то думать. И инфраструктуру, чтобы делать, вы, пожалуйста, к селам привязывайте. Не надо формировать участки где-нибудь там в поле, куда надо дорогу тянуть и все остальное. Но если село расширяемо дальше, то привязывайте дальше село, расширяйте и так предоставляйте земельные участки. Республикӕйы мадӕлты капиталы хӕстӕ фидын райдайдзысты 2010 азӕй къӕпхӕнгай. Ахӕм ивддзинӕдтӕ хаст ӕрцыдысты 2010-ӕм, 2012 азты республикон бюджеты закъоны проектмӕ. Уый тыххӕй абон парламенты ӕмбырды фехъусын кодта республикӕйы экономикӕйы министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Зӕгъойты Алан. Закъоны проектмӕ гӕсгӕ ма дыууын милуан сомы радих кӕндзысты, Сабырдзинады проспекты цы Мидхъуыддӕгты министрады училище ис, уый бӕстыхай сцалцӕг кӕнынӕн. Уӕлӕмхасӕн 5 милуан сомы та ратдзысты Беслӕны уӕлмӕрдтӕ город Ангелов ӕмбӕлгӕ уавӕры дарынӕн. Кроме того, в связи с положительной динамикой по отдельным видам поступлений законопроектом предполагается увеличение доходной базы за счет налоговых доходов в общей сумме 166 миллионов рублей, в том числе по акцизам на пиво 70 миллионов рублей, по налогу на доходы физических лиц 90 миллионов рублей и по налогу, взимаемому в связи с упрощенной системой налогообложения, 6 миллионов рублей. Соответственно, расходы республиканского бюджета предполагается увеличить на 166,6 миллиона рублей. Таким образом, основные параметры бюджета составят по доходам 26 миллиардов 504 миллиона рублей, по расходам 26 миллиардов 747 миллионов рублей, дефицит составит 243 миллиона рублей. Республикӕйы парламент ма ӕркаст фӕндаггон фонды закъоны проектмӕ дӕр. Фӕндаггон фӕтк фехалынӕн цы ивартӕ фыст цӕуынц, уыдон республикӕйы бюджетӕй ӕрвыст цӕудзысты фӕндӕгты фондмӕ. Видеоцӕстдарды камерӕтӕ Цӕгат Ирыстоны фӕндӕгтыл кусынц июлӕй нырмӕ. Уӕдӕй нырмӕ ивартӕ баисты 70 0-ӕй фылдӕр. Хъалонтӕ куыд ӕмбырдгонд цӕуынц, уымӕ гӕсгӕ нӕ республикӕ ахсы дыккаг бынат Цӕгат Кавказы регионты хсӕн. Фыццаг бынаты ис Стъараполы край. Уый тыххӕй та депутаттӕн радзырдта цӕстдарӕн нымайӕн палатӕйы сӕрдар Хъӕлыцты Инал. Ивддзинӕдтӕ ма бахастой Цӕгат Ирыстоны хъӕдтӕй пайда кӕныны тыххӕй республикон закъонмӕ дӕр. Ныр хицӕн адӕймӕгтӕн бар уыдзӕн, уӕлдай цӕстдард цы бынӕттӕм цӕуы, уым дӕр хъӕдӕрмӕг ракӕнынӕн. Ӕмбӕлгӕ специалистты цӕттӕ кӕныныл ӕмӕ ӕмгуыст адӕмы фарстатыл дзырдтой абон парти Иугонд Уӕрӕсе-йы. Ӕмбырды ӕркастысты амалхъом адӕмы хъӕппӕристӕн баххуыс кӕныны фарстатӕм. Архайдтой дзы амалхъом адӕймӕгтӕ, министрадты ӕмӕ ахуыргӕнӕндӕтты минӕвӕрттӕ. Се ргом аздӕхтой, студенттӕ сӕ дӕсныйад хорз куыд зоной ӕмӕ фидӕны куыстмӕ цӕттӕ куыд уой, уыцы фарстатӕм. Ӕмбырды архайджытӕ куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй нӕ бӕстӕйы хицауад сфидар кодта университетты технологитӕ ӕмӕ кадртӕ рӕзын кӕныны центртӕ саразыны уынаффӕ. Иугонд Уӕрӕсейы регионалон хайады ӕххӕстгӕнӕг комитеты куыд хъуыды кӕнынц, афтӕмӕй ацы фарста аиуварс кӕныныл ӕмгуыст кӕндзысты профилон министрадтимӕ. Зӕгъын ма хъӕуы уый, ӕмӕ ахӕм фембӕлдтытӕ арӕхдӕр аразын фӕнд кӕнынц. Ирыстоны хицауад, уыдон кӕнынц стыр пълантӕ, 10 азы, 20 азы чи ӕххӕст кӕндзысты, ахӕм пълантӕ. Университеттӕ, институттӕ чи сты, уыдон та цӕттӕ кӕнынц специалисттӕ. Ӕмӕ се хсӕн арӕх нӕ вӕййы иумӕйаг хабар. Мӕ бон ӕрбырд стӕм уый тыххӕй, цӕмӕй кӕрӕдзи хуыздӕр ӕмбарой институттӕ, кӕцытӕ цӕттӕ кӕнынц специалисттӕ, стӕй нӕ паддзахад кӕцытӕ кӕны пълантӕ ӕмӕ сӕ уый фӕстӕ царды равдиса. Уӕрӕсейы паддзахадон думӕ кӕронбӕттӕны ӕркасты сфидар кодта пенсион закъонмӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссыны проект. Думӕмӕ бахӕццӕ июны. Фӕлӕ августы кӕрон Владимир Путин уыцы закъон адӕмӕн фӕрогдӕр кӕныны тыххӕй проектмӕ бахаста цалдӕр хъӕппӕрисы. Зӕгъӕм, сылгоймӕгтӕ пенсимӕ цӕудзысты 60 азӕй. Бирӕсывӕллонджын мадӕлтӕ та уыцы мгъуыдӕй раздӕр. Уымӕй уӕлдай ма пенсимӕ рацӕуыны азтӕм хӕстӕг кӕуыл цӕуы, уыцы адӕмӕн ӕгуысты тыххӕй фиддонтӕ фӕфылдӕр кӕндзысты. Ахӕм кары адӕмы сӕ куыстӕй чи сиса, уыдон та дзуапп дӕтдзысты закъонмӕ гӕсгӕ. Абон сӕ профессионалон бон бӕрӕг кодтой скъолайы рагагъоммӕйы ахуырады кусджытӕ. Цы куыст кӕнынц, уый у тынг ахъаз, уымӕн ӕмӕ сывӕллӕтты хъомылады бындурӕвӕрджытӕ адон сты. Нӕ дарддӕры ӕрмӕджы сӕйраг хъайтар Любовь Донская йӕ дӕсныйады фӕндагыл зӕрдӕмӕ байхъусгӕйӕ ӕрлӕууыд. Алы бон дӕр йӕ куыстмӕ уайы мидбылхудгӕ. Афтӕ сӕмбӕлы сабитыл, алкӕй дӕр сӕ нымайы йӕхионыл. Куыд ӕрвиты йӕ бон, дӕнцӕгӕн хӕссинаг сылгоймаг ӕмӕ цӕмӕ бауарзта ацы дӕсныйад, уый радзырдта нӕ уацхӕсджытӕн дӕр. Любовь Донская сывӕллӕтты кӕй уарзы, уый дызӕрдыггаг нӕу. 60 азы рӕвдауӕндоны кусы хъомылгӕнӕгӕй. Сывӕллӕттимӕ у ӕнгом баст. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй семӕ ӕрвыста йӕ царды фылдӕр рӕстӕг. Азӕй-азмӕ сабитимӕ ӕнӕзынгӕ бастдзинад кӕны фидарӕй-фидардӕр. Рӕвдауӕндоны цард та у раст аргъауы хуызӕн. Райсомӕй гимнастикӕ, аходӕн. Уый фӕстӕ сабиты истӕуылты ахуыр кӕныныл балӕууынц. Сывӕллӕттӕн амоны математикӕ, уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ географи. До сих пор я вот в детском коллективе. Я живу. Сывӕллӕттимӕ кусын мын зын нӕу, абоны онг сабитимӕ дӕн. Ӕз дӕр сӕ цардӕй цӕрын. Куыстӕй дыууӕмӕ уӕгъд куы вӕййӕм, уӕд цыма цард бамынӕг вӕййы, афтӕ мӕм фӕкӕсы. Суанг мын ад дӕр нал фӕкӕны. Уый тыххӕй горӕты хицауадӕй курын, цӕмӕй мӕ ныууадзой ацы куысты. Сывӕллӕттимӕ кусын рагӕй фӕндыд йӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ. Уый та уый тыххӕй, ӕмӕ хӕдзары йӕ фарсмӕ хъомыл кодта дыууӕ кӕстӕр ӕфсымӕры. Йӕ мадӕн алкӕддӕр уыдис ӕххуысгӕнӕг. Скъола каст куы фӕци, уӕд йӕ хъуыдыйыл йӕхинымӕр ӕппындӕр дызӕрдыг нал кодта. Къорд рӕстӕджы фӕстӕ кусын райдыдта рӕвдауӕндоны, уый фӕстӕ та йӕ разамонӕгӕй. Фӕлӕ уӕддӕр хъомылгӕнӕджы куыст у йӕ уарзондӕр. Дождливые дни. Дождливые дни. Стало как? Холодно. Фӕстаг 14 азы Любовь Донская кусы 106-ӕм рӕвдауӕндоны. Сывӕллӕттӕ ам бирӕ ис. Иу азы кӕуыл нӕма цӕуы, ахӕмтӕ ӕмӕ скъолайы хӕрз рагагъоммӕйы къордтӕ. Ӕдӕппӕтӕй сты ӕхсӕз. Уыцы къордтӕй иуӕн разамонӕг у йӕхӕдӕг. Рӕвдауӕндон хъӕзныг уарзондзинад ӕмӕ кӕрӕдзи ӕмбарынӕй, куыд хъомылгӕнинӕгтӕм, афтӕ сывӕллӕтты хсӕн дӕр. Я люблю свой детский садик, потому что в нем есть хорошие воспитательницы, потому что здесь есть много игрушек. Моя воспитательница Любовь Ильинична, и я ее люблю. Еще нас учат стишкам и играем. Психолог, логопед, хӕринаггӕнӕг ӕмӕ цалдӕр хъомылгӕнӕджы. Алчидӕр сӕ куыстӕй иу разы. Семӕ ма ныййарджытӕ ӕмӕ сӕ сӕргълӕууӕг дӕр. 9 азы кусынц кӕрӕдзийы ӕмбаргӕйӕ ӕмӕ кӕрӕдзийӕн аргъгӕнгӕйӕ. Мӕ зӕрдӕ нӕ фехсайы уыцы сывӕллӕттӕм. Афоныл сын хӕринаг ратты, афонӕй занятитӕ фӕкӕны, ӕддӕмӕ дӕр сӕ прогулкӕмӕ дӕр ракӕны, ныййарджытӕн дӕр тынг ӕххуыс у, куыд хъомыл кӕнын хъӕуы ӕртӕккӕ гыццыл сывӕллӕтты. Любовь Донская куыд зӕгъы, афтӕмӕй сывӕллӕтты хъомыл кӕнын йӕ царды хӕс у. Ӕнусы рдӕг ацы дӕсныйадыл хӕст у ӕмӕ йыл иу бон дӕр нӕ фӕфӕсмон кодта. Уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ зӕрдӕйы фӕндон у, уӕрӕхдӕр куы райсӕм, уӕд та йӕ хъысмӕт. Пелиты Сабинӕ, Джиголаты Каринӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕрыгон журналисттӕн фӕзынд форум «Медиа Кавказы» архайыны фадат. Абон райдыдта Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты. «Медиа Кавказ» у Цӕгат Кавказы федералон зылды ӕппӕты стырдӕр конкурс. Баиу кӕны студентты, журналистты, блогерты, къам ӕмӕ видеоисджыты, стӕй пиар-специалистты. Форум арӕзт вӕййы нӕ бӕстӕйы президенты грантты фонды ӕххуысӕй. Йӕ сӕйраг хӕс у иннӕ регионты цӕрджыты Кавказы цардимӕ зонгӕ кӕнын. Азӕй-азмӕ форум стырдӕр кӕны. Кӕд-иу раздӕр 100 куысты йеддӕмӕ не рбарвыстой, уӕд ныр та бирӕ хатты фылдӕр сты. Фембӕлды рӕстӕг архайджытӕ равдыстой Кавказы алыхуызон куыстытӕ, йе гъдӕуттӕ ӕмӕ традициты тыххӕй. Уымӕй уӕлдай ма конкурсанттӕ аныхас кодтой республикӕйы ӕмӕ Цӕгат Кавказы федералон зылды дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттимӕ. Ахӕм мадзӕлттӕ тынг вазыгджын сты ӕнӕхъӕн Кавказы адӕмӕн дӕр. Фыццаджыдӕр уый тыххӕй ӕмӕ нӕ иу кӕнынц. Нӕ алыварс цы хабӕрттӕ цӕуы, адӕм кӕрӕдзимӕ сызнаг сты. Мӕ ахӕм форумтӕ та нӕ иу кӕнынц. Стӕй хъуамӕ куыд журналисттӕ, афтӕ кӕрӕдзи зонӕм. Мах ныхас фыццаджыдӕр вӕййы, уымӕн ӕмӕ адӕм хъусынц нӕ ныхӕстӕм. Хъуамӕ кӕрӕдзи зонӕм, ӕрмӕст хорз хабӕрттӕ хӕссӕм адӕммӕ. Ӕрыдоны хъӕппӕрисджын фӕсивӕд сфӕнд кодтой районы фӕлладуадзӕн парк сног кӕнын. Сарӕзтой йын проект ӕмӕ Машукы рамбылдтой грант. Ныр дысвӕлдӕхтӕй куыстытӕм бавнӕлдтой. Арӕзтадон проектӕн аргъ скодтой эксперттӕ дӕр. Цавӕр рӕсугъддзинӕдтӕй ӕлвасдзӕн йӕхимӕ ног фӕлладуадзӕн бынат, уый нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Чысыл Марк ӕххуыс кӕны йӕ фыдӕн, цыма йӕ ӕмбаргӕ кӕны, ам рӕхджы сабитӕн фӕлладуадзӕн бынат сараздзысты, уый. Ныртӕккӕ Ӕрыдоны цӕуынц арӕзтадон куыстытӕ. Парк саразыны хъуыды йӕ цӕрджытӕм фӕзынд рагӕй. Ӕрыдоны адӕм бангом сты, проект сарӕзтой ӕмӕ Машукы грант рамбылдтой. Махӕн нӕ зӕрдӕйы уыди скӕнӕн ахӕм улӕфӕн бынат, ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕ, нӕ фӕсивӕд кӕм ӕмбырд кӕной, сӕ рӕстӕг кӕм цӕуа, пайда, сӕ рӕстӕг пайдайӕн куы цӕуа, ахӕм бынат. Ӕмӕ сфӕнд кодтам иумӕйагӕй нӕ организациимӕ скӕнын ахӕм бынат. Хицауад нын радтой ацы зӕхх, загътой, бакусут ыл. Ам раздӕр уыд фӕскомцӕдисонты номыл фӕлладуадзӕн бынат. Рӕстӕгыл нӕ бацауӕрста ӕмӕ заууатмӕ ӕрцыд. Ныр егъау фӕзуатыл фӕзындзӕн районы ӕппӕты стырдӕр парк. Фӕлладуадзӕн бынат бархионтӕ хӕмпӕлгӕрдӕгӕй ӕмӕ быронӕй ссыгъдӕг кодтой. Хъӕугӕ коммуникацитӕ та йӕм бауагъта бынӕттон администраци. Ӕрбацӕуынц бирӕтӕ ӕмӕ фӕкусынц, фӕфыдӕбон кӕнынц райсомӕй изӕрмӕ. Фӕлӕ зӕгъын ӕй хъӕуы раст, къухтӕ нын нӕ фаг кӕны. Мӕ мӕ фӕндид зӕгъын, йӕ бон кӕмӕн у ӕрбацӕуын, мӕнӕ уӕлдай рӕстӕг кӕмӕн и, йӕ фӕскуыст уа, йӕ куысты разӕй. Алкӕмӕн дӕр зӕгъӕм, рацӕут мӕнӕн, фӕкӕсут уӕ хорзӕхӕй, цӕмӕй тагъддӕр скӕнӕм мӕнӕ ацы хорздзинадмӕ, мӕнӕ ацы парк. Фӕзуат йӕхи айтыгъта иу гектарыл. Сӕйраг арӕзтадон куыстытыл уал балӕууыдысты. Архайынц дзы бархионтӕ. Уыдон сты алы организациты уӕнгтӕ ӕмӕ, куыдфӕндыйы цӕстӕй районы цардмӕ чи нӕ кӕсы, уыдон. Парчы уыдзӕн ӕхгӕд сценӕ ӕмӕ сӕдӕбадӕн бынаты. Сценӕйы размӕ адӕмӕн кафынӕн фӕзуат. Ӕдӕппӕтӕй цыппар хайы. Спортӕй архайынмӕ, лекцитӕ ӕмӕ семинартӕ кӕсынӕн, стӕй сывӕллӕттӕн хъазынӕн сӕрмагонд фӕзтӕ. Парчы бӕстастӕу саив кӕндзысты фонтанӕй, рухсытӕ бауадздзысты ӕмӕ йӕ дидинджытӕй барӕсугъд кӕндзысты. Фӕззӕджы дзы ныссадздзысты 230 алыхуызон талайы. Фӕлладуадзӕн бынат районы цӕрджытӕн ӕмӕ уазджытӕн хъуамӕ суа удӕнцойы хос. Брытъиаты Феликс, Тинатин Музашвили, Хетӕгкаты Константин, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы уыд ӕппӕтуӕрӕсеон ӕркаст Уӕрӕсейы бархионы регионалон къӕпхӕн. Ацы форум нымад у ӕппӕты сӕйрагдӕр проектыл. Форумы лӕвӕрд ӕрцӕуы сӕрмагонд преми. Уый у Уӕрӕсейы бархионты проекты сӕйраг нысан. Регионалон ӕркасты хъуыды у бархионты культурӕ фӕбӕрзонддӕр кӕнын. Нӕ регионӕй дзы архайдтой фӕндзай адӕймаджы. Адих сӕ кодтой дыууӕ къордыл. Фыццаджы архайынц аст ӕртындӕсаздзыдтӕ, дыккаджы та цыппӕрдӕсӕй ӕстдӕс азы онг кӕуыл цӕуы, уыдон. Жюрийы уӕнгтӕ сбӕрӕг кӕндзысты, афӕдзмӕ хуыздӕр чи бакуыста, уыдоны номхыгъд. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ фӕсивӕд ӕркасты рӕстӕг адӕмы рӕгъмӕ алыхуызон социалон проекттӕ кӕй рахастой. Скъолаты бӕстыхӕйттӕм базылдысты, карджын адӕмӕн ӕмӕ хӕсты ветерантӕн ӕххуыс кӕнынц. Мадзалы архайынц, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы фӕсивӕд дӕр. Регионалон къӕпхӕны уӕлахиздзауты ахондзысты федералон ӕркасты архайынмӕ. Фӕсивӕд ӕмӕ сӕ разамонджытӕн ахӕм мадзӕлттӕ пайда сты. Жанна Юрьевна нӕ куратор нӕ ӕрвыста Орленокмӕ ӕмӕ уым фылдӕр базыдтам РДШ-йы тыххӕй. Мӕ еры нӕ практике фылдӕр архайӕм РДШ-йы ӕмӕ ерын алцыдӕр зонын уый тыххӕй. Ӕмӕ ма нӕ программӕйы кӕронбӕттӕн хъусынгӕнинаг комкоммӕ баст у нӕ республикӕимӕ. Абонӕй фӕстӕмӕ Уӕрӕсейы кинотеатрты вдисын райдыдтой режиссер Сарик Андреасяны киноныв «Непрощенный». Арӕзт у не мзӕххон Калоты Виталийы судзаг хъысмӕты бындурыл. Куыд зонут, афтӕмӕй ацы ирон лӕджы амондджын цард иу бонмӕ къӕссавӕлдӕхт фӕцис. Ӕрхъӕцмӕ дӕр кӕуыл нӕ хъӕцыд, йӕ уыцы бинонтӕ фӕмард сты Германийы сӕрмӕ. Адзалы фӕндагыл бафтыдысты йӕ бинойнаг ӕмӕ йӕ дыууӕ сывӕллоны. Мӕскуыйӕ Барселонӕмӕ чи ратахт, уыцы хӕдтӕхӕг швейцариаг диспетчер Питер Нильсены аххосӕй йӕхи скъуырдта уӕзӕгтӕ ласӕн Боингимӕ. Фыдбылызы амӕттӕгтӕ баисты 71 адӕймаджы. Калоты Виталий йӕхи цӕстӕй авиацион бӕлӕгъ фенынмӕ ацыд Германимӕ, суанг ма йӕ бинонты дӕр ссардта. бакодта. Уыцы бонӕй фӕстӕмӕ йын йӕ цард ад нал кодта. Ссардта азымджын диспетчеры, цӕмӕй уый Калойы-фыртӕй хатыр ракура. Фӕлӕ дарддӕр цы рауад, уый алчидӕр зоны. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ сӕйраг роль кинонывы ахъазыд зындгонд уӕрӕсейаг актер Дмитрий Нагиев. Алло. Я нашел его. Хорошо. Записывайте адрес. Я запомню. Швейцария, город Клоттен, Флурштрассе 26, 5.9. Дом Питера Нильсона. Спасибо. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстаг ӕрмӕг. Нӕ равдыст кӕронмӕ рхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ уӕ бон фенын у нӕ телекомпанийы сӕрмагонд сайт Иристон Шталф ТВ-йыл. Мах та уын зӕгъӕм хӕрзӕхсӕв, ӕнӕниз амондджын ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут. Нӕ ног фембӕлдмӕ!